Boy, papasok na. Tapos na yung long weekend, boy. Ano na? Milk pa? Meme ka pa? Pagtapos ng milk mo ha, mag-shoes ka na. Papasok tayo ha. Uy! Yes? Bilisan mo na. Sit down ka daw, sit down. Kiss mo na. Bye-bye. Wala. Yan, good job. Bag mo. Love you. Ayaw na i-birthday! Ayun. May ibo na guwang. Bakit? Mali na guwang. Ikaw nang lagay? Hindi, guwang. Ay, isa lang. Ay, ito.